Mi padre me miró fijamente a los ojos y escupió: «Eres un maricón, Manuel. Y esta familia no tolera monstruos como tú». En ese instante, el cuchillo que sostenía en la mano, el mismo con el que acababa de cortar el pan familiar, tembló como si quisiera hundirse en mi pecho. Melilla. Esta franja de España atrapada entre el desierto marroquí y el mar que nos ahoga a todos. Acababa de convertirse en mi tumba abierta. Y Carlos, mi amor prohibido, era el fantasma que acababa de invocarse. El sol de Melilla se filtraba a través de las persianas rotas de mi habitación, pintando rayas de luz sobre las sábanas revueltas donde Carlos y yo nos habíamos escondido la noche anterior. Yo era Manuel. 28 años. Un tipo corriente en esta ciudad fronteriza donde el viento del Rif trae olores de especias y promesas rotas. Trabajaba en el puerto, descargando cajas de fruta que venían de Marruecos, sintiendo el peso de cada una como si fueran mis propios secretos aplastándome el alma. Mi familia era de las de siempre, padre. Un exmilitar endurecido por las patrullas en la valla. Madre. Una mujer callada que cosía uniformes para los legionarios. Y mi hermana menor, Rosa, que soñaba con cruzar el estrecho para escapar de esta jaula de hormigón y mar. Pero el vacío en mí era más profundo que el que deja la marea al retirarse. Desde niño había sentido esa diferencia. Esa corriente eléctrica que me recorría cuando veía a los chicos jugar al fútbol en la playa de la Vieja. Sus cuerpos sudorosos bajo el sol implacable. No era solo deseo, era una hambre que me devoraba por dentro. Un anhelo de tocar lo que no se debía tocar. Carlos entró en mi vida como un contrabando, mi mejor amigo desde la infancia. El hijo del pescador que compartía conmigo las redes rotas y las confidencias a medianoche. Alto, con ojos negros como el petróleo del mar. Y una risa que hacía que el mundo pareciera menos hostil. Nos conocimos de críos, robando mangos de los huertos cercanos a la frontera. Y crecimos juntos en esta Melilla donde ser hombre significa endurecerte o quebrarte. Nuestra relación se torció, o se enderezó, según se mire, una noche de verano. Hace 3 años. Habíamos bebido demasiado vino peleón en la cala de Caballa, lejos de las luces de la ciudad. El mar rugía como un animal herido. Y él me miró de esa forma que ya no podía ignorar. Manuel, ¿por qué siempre huyes de mí?, murmuró. Su aliento cálido contra mi cuello. No huía, me ahogaba en el miedo. Pero esa noche, con la sal pegada a la piel, lo besé. Fue como romper una presa, sus labios ásperos. El sabor a mar y a humo de tabaco. Sus manos fuertes sujetándome como si yo fuera lo único sólido en su mundo inestable. Desde entonces, éramos amantes en las sombras, robándonos momentos en los callejones detrás del mercado central o en su barca varada en la playa, donde el oleaje tapaba nuestros gemidos. Sin embargo, el precio de ese amor era una daga constante en el costado. Mi padre, Antonio, era un hombre de principios de granito. En esta casa se crían hombres de verdad, no invertidos que manchan el honor. Lo había oído 1000 veces. En las cenas donde el gazpacho se enfriaba mientras él despotricaba contra los maricones que, según él, debilitaban la frontera. Mi madre, Carmen, asentía en silencio, sus ojos huidizos posados en el plato, como si el silencio fuera su única armadura. Rosa, con sus 19 años y su espíritu rebelde, era la única que me defendía a medias. Papá, déjalo en paz. Manuel trabaja duro. Pero incluso ella no sabía la verdad, nadie la sabía.
excepto Carlos y yo. Vivíamos en un equilibrio precario. Como esos acantilados de Melilla que se desmoronan poco a poco bajo el embate de las olas. Durante el día, éramos amigos inseparables, él pescaba atunes con su padre. Yo cargaba sacos en el muelle. Y nos veíamos en el bar La Mar Chica para echar unas cañas y fingir normalidad. «Ey. Tío. ¿Vienes al partido el domingo?», me gritaba él desde el otro lado de la barra. Y yo respondía con una palmada en la espalda que duraba un segundo de más. Pero por las noches, cuando la ciudad se dormía bajo el zumbido de los generadores, nos escapábamos. Una vez, en la iglesia abandonada de los Padres Blancos, nos amamos contra el altar polvoriento. El eco de nuestras respiraciones rebotando en las paredes como un pecado amplificado. «Te quiero, Manuel», susurró él después, trazando con el dedo el contorno de mi pecho. «Y yo a ti. Pero esto nos va a matar», respondí, sabiendo que era verdad. La presión crecía como la marea alta. Mi padre empezó a notar mis ausencias. Mis excusas torpes. «¿Estás raro? Hijo? ¿Tienes una mujer? Deberías sentar cabeza. Casarte con esa chica de los Perales. La que te mira en misa». La idea me revolvía el estómago, María. Dulce y sumisa. Con su vestido de flores y su fe ciega en un futuro de hijos y miseria. La había besado una vez. Por obligación. En una fiesta del barrio. Y fue como besar a una hermana, nada. Un vacío que me hacía vomitar después en el baño. Carlos. En cambio, era mi fuego. Mi salvación y mi ruina. Él también cargaba su cruz, su padre. Un viudo amargado. Lo presionaba para que se uniera al negocio familiar y hiciera nietos. Si supiera lo nuestro, me mataría. Me confesó una vez. Mientras fumábamos en la azotea de su casa. El minarete de la mezquita grande recortado contra la luna. Y entonces llegó el primer golpe sordo. El que empieza a erosionar el alma sin que te des cuenta. Fue en una cena familiar. Un domingo de calor asfixiante. Mi padre, con la cara enrojecida por el vino, soltó: «He oído rumores en el puerto. Manuel. Dicen que andas con ese Carlos de forma. Rar. No me jodas. Hijo. No en mi casa». El tenedor se me cayó de la mano. El metal chocando contra el plato como un disparo. Mi madre dejó de masticar. Rosa me miró con ojos grandes. Y yo sentí el sudor frío bajándome por la espalda. «Son mentiras. Papá. Solo amigos», balbuceé. Pero mi voz sonó falsa incluso para mí. Él no insistió esa noche. Pero el aire se espesó. Cargado de sospecha. A partir de entonces, cada mirada suya era una interpelación. Cada silencio una amenaza. Empecé a evitar a Carlos en público. A responder sus mensajes con excusas: «Estoy ocupado. Luego te veo». Él lo notaba. «Por supuesto. Estás huyendo otra vez», me dijo en un mensaje. Y yo no respondí porque tenía razón. La ciudad misma conspiraba contra nosotros. Melilla es un crisol. Sí. Pero uno donde el machismo se cuece a fuego lento. En los bares. Los tíos bromeaban sobre los maricas del otro lado de la valla. Y en la calle.
Si te miraban 2 segundos de más. Eras carne de cuchillo. Carlos y yo habíamos visto cómo trataban a otros, a ese chico del barrio de la Legión que desapareció después de que lo pillaran con un marroquí. O a la lesbiana que se cortó las venas en el hospital. Aquí no hay lugar para nosotros. Me dijo él una noche. Mientras nos abrazábamos en la oscuridad de su barca. Pero lo haremos funcionar. Respondí. Mintiéndome a mí mismo. El amor. En esta frontera. No era libertad, era una guerra silenciosa. Donde cada caricia era una victoria pírrica y cada secreto. Una bala en la recámara. Las semanas siguientes fueron un lento ahogamiento. Mi padre me obligaba a ir a misa con más frecuencia. A rezar por purificar el alma. Mi madre. En susurros. Me daba consejos, encuentra una buena chica. Manuel. Antes de que sea tarde. Rosa. La única luz. Me cubría las espaldas, no le hagas caso. Hermano. Tú vive tu vida. Pero el peso me aplastaba. Empecé a beber más en el trabajo. A pelearme con los compañeros por tonterías. A sentir que mi piel ardía por dentro. Carlos se distanciaba. Herido por mi frialdad. Y cada noche soñaba con él, su cuerpo contra el mío. El mar testigo de nuestro delito. Despertaba sudando. Con el corazón latiendo como un tambor de guerra. Un día. En el muelle. Mientras cargaba una caja de naranjas. Vi a mi padre hablando con el de Carlos. Sus gestos duros. Las cabezas juntas como conspiradores. El miedo me heló la sangre. Esa noche. No pude contenerme, llamé a Carlos y lo arrastré a nuestra cala secreta. ¿Lo saben? ¿O lo intuyen? Le dije. Con la voz quebrada. Él me abrazó fuerte. Su pecho ancho contra el mío. Entonces huyamos. Manuel. Cruzamos a la península. Empezamos de cero. Lo besé con desesperación. Sabiendo que era imposible. Melilla nos tenía atrapados. Como a los migrantes que se ahogaban en pateras soñando con Europa. Pero en ese beso. Por un momento. Creí que podíamos ganar. El aire de Melilla en agosto es un horno que cuece los secretos hasta que estallan. Yo contaba los días como un preso. Midiendo el espacio entre las visitas de mi padre al puerto. Donde ahora merodeaba más de lo habitual. Preguntando por el comportamiento de mi hijo. Carlos y yo reducíamos nuestros encuentros a fragmentos robados, un roce de manos en el mercado. Una mirada prolongada en la Plaza de España. Cada vez que lo veía. Su rostro, esos pómulos altos. La cicatriz en la ceja de una pelea de adolescentes, me recordaba por qué valía la pena el riesgo. Pero el riesgo crecía. Como las olas que erosionan los acantilados de la hípica. Una tarde. Mientras reparaba redes en la barca de su padre. Carlos me confesó su propio infierno. Mi viejo me ha dicho que si no traigo una novia pronto. Me echa. Dice que soy un flojo. Que no tengo huevos. Su voz se quebró. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. Brillando como el salitre. Lo abracé allí mismo. En la popa. Con el mar lamiendo el casco como un amante celoso. Somos fuertes. Carlos. Sobreviviremos a esto. Pero en el fondo. Sabía que la supervivencia no era vida, era solo posponer el colapso. La familia me apretaba el nudo. En casa.
Las cenas se convirtieron en interrogatorios disfrazados de preocupación. Manuel. ¿Por qué no sales con las chicas del coro? Eres guapo. Podrías tener a quien quisieras. Decía mi madre, sirviéndome más potaje de lo necesario. Como si la comida pudiera llenar el vacío. Mi padre gruñía desde su sillón. El periódico abierto en una página de sucesos donde hablaban de delitos morales en la frontera. Rosa intentaba desviar, papá. Cuéntanos de cuando eras legionario. Pero el aire estaba cargado. Y yo comía en silencio, sintiendo sus ojos perforándome. Empecé a notar cómo el mundo me marginaba sutilmente. En el bar. Los compañeros me daban codazos. ¡Ey! Manuel. ¿Sigues soltero? Cuidado. Que te conviertes en uno de esos. Reía. Pero el chiste me cortaba. Una noche. Borracho. Uno de ellos, Pepe. El capataz, me acorraló en el baño. Dime la verdad. ¿Eres de los que les gustan los culos de hombre? El puñetazo que le di resonó como un trueno. Y acabé con la cara sangrando en el suelo. Defiéndete. Maricón. Gritó él antes de que lo echaran. Al día siguiente. El rumor corrió por el puerto como pólvora, Manuel el invertido. Carlos vino a verme esa noche. Trepando por la ventana como en los viejos tiempos. He oído lo de la pelea. ¿Estás bien? Su preocupación me deshizo. Nos amamos allí. En mi cama estrecha. Con el ventilador zumbando como un testigo indiferente. Sus manos. Callosas por las cuerdas de la pesca. Trazaban mapas en mi espalda. Y por un instante. El mundo se redujo a su respiración entrecortada. A el calor de su piel contra la mía. No puedo perderte. Murmuró él al amanecer. Mientras el almuédano llamaba a la oración desde la gran mezquita. Ni yo a ti. Respondí. Pero el sol naciente traía la realidad como una resaca. La densa atmósfera se volvió asfixiante. Mi padre empezó a seguirme. Apareciendo casualmente en el muelle. Observándome con esa mirada de halcón. Una vez. Me obligó a almorzar con María y su familia en una tasca del centro. Ella charlaba animada sobre bodas y niños. Sus ojos inocentes posados en mí como si yo fuera un premio. Serías un buen esposo. Manuel. Dijo. Tocándome la mano. Retiré la mía como si quemara. Excusándome con un dolor de cabeza. En el camino de vuelta. Vomité en un callejón. El asco subiéndome por la garganta no solo por la mentira. Sino por el odio hacia mí mismo. Carlos sufría igual. Su padre lo golpeó una noche por llegar tarde. Sospechando andanzas raras. Si te pillo con un tío. ¿Te mato? Le gritó. Y Carlos llegó a nuestra cala con el labio partido. La sangre mezclándose con la arena. Lo curé con agua salada. Besando la herida como si pudiera absorber el dolor. Esto tiene que parar. Sollocé. Huyamos. Entonces. Mañana mismo. Cojo la barca y nos vamos al sur. Pero yo dudaba. Atado por hilos invisibles, el miedo a mi padre. La culpa hacia mi madre. El peso de Melilla en los hombros. Las humillaciones se acumulaban como deudas. En la playa. Unos chavales me lanzaron una lata vacía gritando maricón. Y yo seguí caminando. La cabeza baja.
El corazón latiendo furia contenida. En casa. Mi padre encontró una foto nuestra, de críos. Inocente. Pero en mi cartera, y la miró largo rato. Bórralo de tu mente. Manuel. Ese Carlos no es para ti. No dijo más. Pero el mensaje era claro, el exilio interno había empezado. Imaginaba una vida sin cadenas, Carlos y yo en Málaga. Trabajando en un taller. Besándonos a la luz del día. Pero la realidad era un pantano. Una noche. Solo en la azotea. Bebí hasta el delirio. Gritando al viento, ¿por qué yo? ¿Por qué este veneno en las venas? El eco me devolvió solo silencio. Y el alba me encontró acurrucado. Temblando como un animal herido. La gota que colmó el vaso fue sutil. Como todas las grandes tragedias. Mi hermana Rosa. En un intento de ayudarme. Me confrontó, Manuel. Sé lo de Carlos. Te vi besándolo en la cala. Su voz era suave. Pero sus ojos. Llenos de miedo y amor. No se lo diré a nadie. Pero. ¿Estás feliz? La abracé. Llorando por primera vez en años. No. Rosa. Estoy muriendo. Ella prometió guardar el secreto. Pero en Melilla. Los secretos son como el viento, viajan solos. Esa confesión me liberó un poco. Pero también me aterrorizó. Si Rosa lo sabía. ¿Quién más? Carlos y yo decidimos vernos menos. Pero el anhelo era un fuego que no se apagaba. Cada noche. Soñaba con su tacto. Despertando con el cuerpo en llamas. El puerto se volvió mi refugio y mi prisión, el olor a pescado podrido. El graznido de las gaviotas. El rumor de las olas recordándome que el mar separa y une a la vez. Y entonces. La noche que lo cambió todo se cernió como una tormenta del Rif. Era viernes. El aire cargado de jazmín y sal. Mi padre me llamó al salón después de la cena. Siéntate. Hijo. Tenemos que hablar. Su voz era calmada. Demasiado calmada. Y en sus manos sostenía una carta arrugada, mía. Dirigida a Carlos. Con frases que ahora me ardían como ácido. ¿Esto es lo que eres? Un degenerado que mancha el nombre de tu sangre. El mundo se inclinó. Y yo supe que el dique había reventado. La carta era un grito mudo de amor. Garabateada en una noche de insomnio, Carlos. Tu piel es mi mapa. Tu risa mi salvación. No aguanto más esta farsa. La había escondido en mi chaqueta. Pero el destino, o mi torpeza, la había traicionado. Mi padre la agitaba como una bandera de rendición. Sus venas hinchadas en el cuello. Los ojos inyectados en una rabia que reconocía de sus días en la legión. Respóndeme. Manuel. ¿Es verdad? ¿Te acuestas con ese cabrón? Me quedé paralizado. El sofá hundiéndose bajo mi peso como arena movediza. Mi madre entró en ese momento. Atraída por los gritos. Y se tapó la boca al ver la carta. Rosa. Desde el pasillo. Nos observaba con los ojos muy abiertos. Su promesa rota por la realidad. Antonio. Por Dios. Murmuró mi madre. Pero él la calló con un gesto. Esto es entre hombres. Dime. Hijo, eres un puto maricón. La palabra me golpeó como un latigazo.
desnudándome en segundos. Quise negar. Inventar. Huir. Pero algo se rompió dentro, el cansancio de años fingiendo. El peso de las mentiras acumuladas. Sí. Dije. Mi voz un hilo tembloroso. Lo amo. Y no me arrepiento. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared, que marcaba el fin de mi mundo. Mi padre se levantó como un toro en la plaza. La cara púrpura. Fuera de mi casa. No cría un monstruo. Su puño voló, conectando con mi mandíbula en un estallido de dolor. Caí al suelo. El sabor metálico de la sangre en la boca. Mientras mi madre gritaba, Antonio. No. Rosa corrió a mi lado. Pero él la apartó. Lárgate. Vergüenza. Mañana mismo. O te echo a patadas. Me arrastré hasta la puerta. El cuerpo magullado. El alma hecha trizas. Afuera. La noche de Melilla me envolvió como un sudario. Las luces de la frontera parpadeando a lo lejos como ojos acusadores. Caminé sin rumbo. El dolor latiendo en sincronía con mi corazón. Llamé a Carlos desde una cabina sucia cerca del Real. La voz entrecortada, ven. Todo se ha ido a la mierda. Él llegó en minutos. Su camioneta traqueteando por las calles empedradas. Al verme, su rostro se descompuso. Dios. Manuel. ¿Qué ha pasado? Lo conté todo. Sollozando en su pecho mientras él me llevaba a su barca. Allí. Acurrucados bajo una manta raída. El mar nos meció como a niños perdidos. Te dije que huyéramos. Murmuró. Besando mi frente magullada. Pero el pánico me ahogaba. ¿Dónde ir? ¿Con qué dinero? Melilla era una isla en tierra firme. Y cruzar el estrecho sin papeles era jugársela a la muerte. El amanecer trajo una resaca de realidad. Carlos me curó las heridas con yodo que picaba como remordimiento. Sus manos temblando. Mi padre no sabe nada aún. Pero si se entera. No terminó la frase, no hacía falta. Decidimos esperar. Esconderme en la barca unos días mientras planeábamos. Pero el aislamiento era un veneno lento. Pasaba las horas mirando el agua. Recordando fragmentos de una vida que ya no existía, las risas con Rosa en la playa. Las charlas con mi madre sobre nada. El orgullo falso en los ojos de mi padre cuando ganaba un torneo de dominó. Todo eso. Evaporado por una verdad que no pedí. El segundo día. Rosa apareció en la cala. Con una mochila de comida y ropa. Mamá está destrozada. No come. Solo llora. Sus ojos rojos me partieron el alma. Lo siente. Manuel. Dice que te ama. Pero papá. Él es de otra época. Le pedí que le dijera a mi madre que estaba bien. Que la quería. Pero a él. Nada. No vuelvas. Rosa. Es peligroso. Ella me abrazó fuerte. Susurrando, lucha por tu amor. Hermano. Mereces ser feliz. ¿Se fue? Y su ausencia dejó un hueco mayor. Carlos salía a pescar de día. Fingiendo normalidad. Pero volvía exhausto. Con el peso de 2 vidas en los hombros.
Nuestras noches eran un bálsamo frágil, cuerpos entrelazados. Susurros de futuro imposible. Imaginemos, una casita en Almería. Tú y yo. Sin miedos. Decía él. Trazando constelaciones en mi piel. Yo asentía. Pero el sueño se rompía con pesadillas, mi padre con un cuchillo. La frontera cerrándose como fauces. La noticia corrió como el siroco, en el puerto. Los compañeros me evitaban. Cuchicheando, el invertido. Carlos tuvo una bronca con Pepe. El mismo de la pelea. ¿Qué le espetó? Tu amiguito te ha jodido. Cuidado. Que los de tu calaña contagian. Él lo tumbó de un gancho. Pero el daño estaba hecho. Su padre empezó a sospechar. Interrogándolo al volver, ¿dónde has metido a ese Manuel? ¿Qué escondes? Carlos mentía. Pero las grietas se abrían. El tercer día. El golpe bajo, mi padre fue al puerto. Exigiendo mi despido. No quiero degenerados trabajando con hombres honestos. Bramó al jefe. Me despidieron sin piedad. Un sobre con 2 semanas de paga y un lo siento. Chico. Carlos me lo contó al volver. Su rostro demacrado. Estamos jodidos. Manuel. Esa noche. Por primera vez. No nos amamos, solo lloramos. Abrazados en la oscuridad. El mar burlándose con su risa eterna. El aislamiento me volvía loco. Leía periódicos viejos. Contando las grietas en la madera de la barca. Invocando recuerdos para no hundirme. Recordaba nuestra primera vez completa. En esa misma cala, el nerviosismo. La ternura torpe. El éxtasis que borraba el mundo. Eres mi todo. Me había dicho entonces. Ahora. Esas palabras eran un ancla y una cadena. Al cuarto día. El destino apretó más. El padre de Carlos apareció en la playa. Con una linterna y una escopeta de perdigones. Sal de ahí. Invertido. Mi hijo no es para ti. Carlos salió primero. Interponiéndose, papá. Déjalo. Lo amo. El viejo lo miró como si lo apuñalara, traidor. Eres peor que él. Disparó al aire. El estruendo rompiendo la noche. Y Carlos sangró por un rebote en la pierna. Lo llevé adentro. Vendándolo con tiras de camisa. Mientras el viejo maldecía desde la orilla, os maldigo a los dos. Herido. Carlos insistió, ahora sí. Huyamos. ¿Mañana? Al alba. Asentí. El terror mezclándose con una resolución fría. Empaqué lo poco que tenía, la carta arrugada. Una foto nuestra. El cuchillo de mi padre que había robado en la confusión. El mar estaba en calma. Como si conspirara con nosotros. Pero en el fondo. Sabía que huir no era escapar, era solo correr hacia otro abismo. Mientras Carlos dormía. Febril. Escribí una nota para Rosa, cuida de mamá. Dile que la quiero libre. La dejé en la arena. Y el viento la llevó como un mensaje al vacío. Melilla. Mi cuna y mi verdugo. Se desvanecía en la niebla matutina. El alba en Melilla pinta el cielo de un rosa sucio. Como sangre diluida en agua. Cargamos la barca con lo esencial, redes para vender. Algo de comida envuelta en papel. Y el botiquín improvisado para la pierna de Carlos.
Él cojeaba. Pero su determinación era de acero, no mires atrás. Manuel. Solo adelante. Empujamos la proa contra las olas. El casco crujiendo como huesos viejos. Y nos adentramos en el estrecho. Esa fiera caprichosa que devora sueños. El motor rugía errático. Un viejo Johnson que tosía humo negro. Melilla se encogía en el horizonte, las torres de la catedral. El perfil dentado de la valla fronteriza. El minarete como un dedo acusador. «Adiós», susurré. Pero el viento se lo llevó. Carlos me tomó la mano. Entrelazando dedos sudorosos, hacia la libertad. Pero la libertad olía a gasoil y miedo. Y el mar no perdona errores. Las primeras horas fueron un espejismo de esperanza. El sol trepaba, calentando nuestras caras. Y hablamos de tonterías, de abrir un bar en la Costa del Sol. De adoptar un perro callejero. De besarnos en plazas públicas sin que nadie escupiera. Seremos normales. Pero a nuestra manera. Dijo él. Riendo pese al dolor. Yo lo besé. Salado por el rocío. Y por un momento creí en ello. Pero el estrecho es traicionero, vientos de levante nos desviaron. Y pronto la costa marroquí asomó. Rocosa e indiferente. Horas después. El motor falló. Un gorgoteo final. Y silencio. Carlos maldijo. Hurgando en las entrañas mecánicas con manos temblorosas. Maldita chatarra. Remamos. Turnándonos. Los músculos ardiendo. El sol castigando como un interrogatorio. Sudor mezclado con lágrimas. Y el agua lamiendo los costados como lenguas hambrientas. Si nos pilla la Guardia Civil. Nos devuelven como a delincuentes. Murmuró él. Peor aún, los traficantes de pateras. Que veían en nosotros carne fresca para extorsionar. Al mediodía. Avistamos una motora, dos tipos con fusiles. Marroquíes quizás. Circulando lento. Nos escondimos bajo una lona. El corazón martilleando. Pasaron cerca. Sus voces roncas flotando sobre las olas. ¿Quiénes son esos? Parecen maricas huyendo. Rieron. Y el sonido me heló. Cuando se fueron. Carlos vomitó por la borda. El mareo y la fiebre ganando terreno. Lo sostuve. Limpiándole la boca, aguanta. Amor. Aguanta por mí. La noche cayó como un velo negro. Salpicado de estrellas indiferentes. Remábamos a ciegas. Guiados por la brújula rota de Carlos. Que apuntaba más al sur que al este. Fantasmas nos visitaban, mi padre gritando en la oscuridad. El viejo de Carlos disparando sombras. Lo hice por nosotros. Sollocé. Él me calmó, y yo por ti. ¿Siempre? Nos amamos allí. En la barca bamboleante. Un acto de desafío contra el abismo. Sus gemidos ahogados por el viento. Mi cuerpo cubriendo el suyo como escudo. Fue desesperado. Crudo. Un lazo contra la nada. El alba trajo lluvia. Fina como agujas. La costa española asomó lejana, el faro de Calahonda. Parpadeando como una promesa falsa. Pero la corriente nos arrastraba mar adentro. «Remad más fuerte», gritó Carlos. Y obedecí hasta que las palmas sangraron. Un barco pesquero nos vio al fin.
Un armador de Málaga que nos remolcó gruñendo, «Sois locos. Chavales. El estrecho no es para enamorados». Nos llevó a puerto, donde la policía nos interrogó, inmigración ilegal. Pero como españoles. Solo multas y miradas de asco. Pareja de maricones. Volved a vuestra jaula. En Málaga. Nos instalamos en un piso compartido en el centro. Un cuchitril con paredes agrietadas y olor a humedad. Carlos encontró trabajo en una conservera. Yo en un taller mecánico. Arreglando motores que recordaban al nuestro. Los primeros días fueron euforia, caminábamos de la mano por el muelle 1. Besándonos bajo las palmeras. Invisibles en la multitud turística. Lo logramos. Decíamos. Brindando con cervezas baratas. Pero las grietas aparecían pronto, la pierna de Carlos no sanaba bien. Cojeaba permanente. Y el trabajo lo agotaba. Yo enviaba dinero a Rosa. Cartas anónimas para mi madre. Pero el silencio de Melilla era un muro. La ciudad nos masticaba despacio. Málaga es más abierta. Sí. Pero el machismo viaja con el viento. En el taller. Los jefes bromeaban, el novio tuyo. Cuidado que no te rompa el culo. Reía. Pero dolía. Carlos. En la fábrica. Oía susurros, el cojo gay. Discutíamos por tonterías, dinero. Turnos. El peso invisible de lo que dejamos. Echo de menos el mar de Melilla. Confesó él una noche. Yo echo de menos a mi familia. Respondí. Y el silencio creció como maleza. 6 meses después. El pasado nos alcanzó. Una carta de Rosa, papá está enfermo. Cáncer. Pregunta por ti. Mamá reza por tu alma. El mundo se tambaleó. Quise volver. Pero Carlos se opuso, te matará. Luchamos. Palabras como cuchillos, tú no entiendes. Es mi sangre. Él lloró, y yo soy tu vida. Me fui solo. En autobús nocturno. El estrecho cruzado de nuevo. Pero esta vez en seco. Melilla me recibió hostil, calles familiares como cicatrices. Mi madre me abrazó en la puerta. Huesuda y frágil, hijo. Perdóname. Mi padre yacía en cama. Consumido. Los ojos hundidos. Manuel. Crow. No dijo más. Pero su mano temblorosa en la mía fue absolución y herida. Rosa me contó, ha cambiado. Dice que se equivocó. Pasé noches velándolo. Recordando al hombre que me enseñó a nadar. No al que me echó. Carlos llamó, vuelve. ¿Te necesito? Pero el deber me retenía. Cuando mi padre murió. Un funeral austero en la iglesia de la Sagrada Familia. Sentí un vacío que no nombraba. Era tu verdugo y tu padre. Me dijo Rosa. Enterramos el cuerpo bajo un cielo de plomo. Y Melilla lloró lluvia por mí. Volví a Málaga con el alma en jirones. Carlos me esperó en la estación. Cojeando, bienvenido a casa. Pero la casa era un campo minado. Discutíamos más, el celoso de mi pasado. Yo resentido por su amargura. Esto es lo que querías. Gritaba. Y tú lo arruinas. Respondía.
El amor se volvía rutina punzante. Sexo mecánico. Silencios largos. Un año después. El clímax estalló en una noche de tormenta. Carlos. Borracho. Confesó, tuve una aventura. Con un tipo del trabajo. Solo una vez. El mundo se derrumbó. ¿Por qué? Rugí. Porque duele verte sufrir por ellos. Porque no soy suficiente. Lo golpeé. Un puñetazo débil. Y caí de rodillas sollozando. Perdóname. Suplicó. Pero el daño era irreparable, confianza hecha añicos. Como la barca en el mar. Me fui esa noche. Caminando bajo la lluvia por el puerto. El malecón desierto. Málaga. Con sus luces neón. Me escupía indiferente. Llamé a Rosa, vuelvo a Melilla. Ella, bien. Aquí hay un hogar. El regreso a Melilla fue un velorio lento de ilusiones. El autobús traqueteaba por la autovía. El estrecho brillando abajo como una herida plateada. Y yo me sentía un cadáver andante. Rosa me recogió en la estación. Su abrazo cálido el único faro en la niebla. Has adelgazado. Hermano. Pero estás vivo. Mi madre. En la casa ahora vacía. Me sirvió café solo. Sus manos temblando, tu padre. Al final. Dijo que te quería. Que lo sentía. Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas. Y yo la abracé. Oliendo a jabón y arrepentimiento viejo. Yo también. Mamá. Yo también. La ciudad me absorbía de nuevo. Pero transformada. El puerto seguía oliendo a algas y diésel. Pero ahora yo era el fantasma, compañeros que me daban la mano con torpeza. Vecinos que cuchicheaban pero bajaban la vista. Encontré trabajo en una ferretería. Vendiendo clavos y sueños rotos. Y las noches las pasaba en la cala de Caballa. Solo. Lanzando piedras al mar como si pudiera ahogar el dolor. Carlos llamaba, vuelve. Por favor. Fue un error. Colgaba. El teléfono pesado como plomo. El amor no muere de golpe, se desangra gota a gota. Rosa era mi salvavidas. Salíamos a caminar por el Parque Pérez Quejada. Hablando de todo y nada, su novio. Un chico de la aduana, mis aventuras en Málaga. Editadas para no herir. Deberías buscar a alguien nuevo. Sugería. Pero mi corazón era un erial, Carlos había arado surcos demasiado profundos. En cambio, me uní a un grupo discreto en la biblioteca municipal, hombres como yo. Gays de Melilla que compartían historias en susurros. Allí conocí a Diego. Un profesor de historia con gafas gruesas y una sonrisa tímida. La frontera no solo divide tierras. Dijo una noche. Divide almas. Hablamos horas. Y por primera vez. El peso aligeró un poco. Pero el pasado no suelta fácil. Una mañana. En el mercado. Vi al padre de Carlos, encorvado. Solo desde que su hijo se fue. Me miró. Y en sus ojos vi no odio. Sino derrota. Manuel. Gruñó. Dile a mi chico que vuelva. La barca se pudre sin él. Asentí. Mudo. Y esa noche llamé a Carlos,
tu padre te necesita. Silencio. Luego, voy. Llegó una semana después. Cojeando por el andén. Más delgado. Los ojos hundidos. Nos encontramos en la plaza. Incómodos como extraños. Gracias por avisar. Dijo. Por nada. Respondí. Y el aire crujió con lo no dicho. El reencuentro con su padre fue un drama mudo, abrazos torpes. Disculpas ahogadas en vino. No entendí. Hijo. Pero eres mi sangre. Carlos se quedó. Reviviendo el negocio pesquero. Y yo lo veía de lejos, su silueta en la barca. El sol dorándole el pelo. Una noche. Me buscó en la cala, hablemos. Nos sentamos en la arena. El mar susurrando confidencias. Lo siento. Manuel. Aquella aventura. Fue estupidez. Te amo. Lágrimas saladas mezcladas con las olas. Yo también. Pero duele. Confiar duele ahora. Hablamos hasta el alba. Desentrañando heridas, su miedo al rechazo. Mi culpa por la familia. El estrecho como metáfora de nuestras divisiones. No volvimos a ser amantes de inmediato, fue un cortejo lento. Como reconstruir una red rota. Paseos por la playa al atardecer. Manos rozándose. Besos robados que sabían a redención. Diego se apartó con gracia, el amor verdadero no se fuerza. Y tenía razón, con Carlos. Era como volver a casa. Pero con habitaciones nuevas. Su pierna mejoró con fisioterapia. Y yo empecé a pintar, lienzos de mares turbulentos. Figuras entrelazadas en sombras luminosas. Mi madre vio uno, es hermoso. Hijo. Como tú. La curación no era lineal. Pesadillas me despertaban, mi padre gritando. El barco hundiéndose. Carlos tenía las suyas, sueño que te pierdo de nuevo. Pero las compartíamos. Tejiendo intimidad de los jirones. Mi madre. Poco a poco. Nos aceptó, una cena donde sirvió paella y dijo, sean felices. Chicos. Eso es lo que cuenta. Rosa aplaudió. Y por primera vez. Reí sin reservas. Sin embargo, el precio se cobraba. El padre de Carlos murió ese invierno. Un infarto en la barca. Y lo enterramos bajo un cielo gris. Era un cabrón. Pero mío. Sollozó Carlos. Yo lo sostuve. Como él a mí en Málaga. La comunidad murmuraba aún. Pero menos, Melilla evoluciona lento. Como sus acantilados. En el grupo de la biblioteca. Conté mi historia. Y otros compartieron las suyas, rechazos. Huidas. Retornos. Somos supervivientes. Dijimos. Y era verdad. Un día de primavera. Carlos me propuso, casémonos. No legal. Pero nuestro. ¿En la cala? Organicé todo, Rosa como testigo. Mi madre trayendo vino. Diego bendiciendo con palabras de poetas andaluces. Bajo las estrellas. Con el mar de coro. Nos juramos, en la salud y en la frontera. Hasta que el estrecho nos separe. Nos besamos. Libres por fin. Y el mundo no se acabó, solo empezó.
Pero la libertad trae ecos. Llamadas de Málaga. Recuerdos de peleas. Somos frágiles. Me dijo Carlos después. Sí. Pero juntos. Enteros. Y en eso radicaba la victoria, no en batallas ganadas, sino en las heridas que cicatrizan. Los meses siguientes fueron un tapiz de rutinas luminosas y sombras tenues. Carlos y yo vivíamos en un piso modesto cerca del Real, con vistas al mar que ya no ahogaba, sino que mecía. Él pescaba al alba, trayendo doradas frescas que mi madre guisaba los domingos. Yo pintaba en un taller improvisado, vendiendo cuadros a turistas que buscaban auténtico sabor melillense. Rosa se casó ese verano. Una boda en la playa con flamenco y risas. Y nosotros bailamos. Inseparables. Bajo guirnaldas de luces. Mi madre floreció en la aceptación, tejía bufandas para los chicos. Como nos llamaba. Y un día me dio una foto vieja, mi padre joven, sonriendo en uniforme. Él te habría querido así. Al final. Dudé. Pero asentí, el perdón es un arte que se aprende despacio. La ciudad. Caprichosa. Nos toleraba, el bar La Mar Chica nos servía cañas sin codazos. Y en el puerto. Los compañeros daban palmadas en la espalda, bien por vosotros. Tíos. Pero la vida no es idílica, es un equilibrio precario. Carlos recayó en la pierna un otoño ventoso. Y las terapias nos costaron el colchón de ahorros. Discutimos, podríamos haber ahorrado más. Gritó. ¿Y tú fumas como chimenea? Repliqué. Pero al día siguiente. Café en la cama y un lo siento susurrado. El grupo de la biblioteca se volvió familia, noches de confidencias, donde Diego compartía libros de Lorca. Y un chico joven, recién salido, lloraba en mi hombro. ¿Se pasa, chaval? ¿Se pasa? Un susto nos unió más, una redada en la frontera. Rumores de limpieza moral por parte de fanáticos. Nos escondimos una noche en la barca, recordando nuestra huida. Pero amaneció sin incidentes. Somos resilients, dijo Carlos, besándome la sien. Y lo éramos, amor forjado en fuego, no en algodón. El clímax sutil llegó en Navidad. Invitamos a Rosa y su marido, mi madre, incluso al viejo amigo Pepe del puerto, redimido por una cerveza. Brindamos por ausentes, por presentes. Y Carlos levantó su copa, por Manuel, que me salvó de mí mismo. Lágrimas. Risas. Y en la quietud posterior, nos amamos despacio, saboreando la paz ganada. La curación plena fue gradual. Visité la tumba de mi padre, dejando una concha, descansa. Papá. Yo descanso ahora. Carlos hizo lo mismo con la de su padre, gracias por la barca que nos llevó. El mar. Testigo eterno. Guardó silencio. Ahora. 2 años después. Camino por la playa al atardecer. Carlos a mi lado. Cojeando leve. Hablamos de viajes, Granada. Quizás. O cruzar a Europa de verdad. No hay prisas, hemos aprendido que el hogar no es lugar, sino persona. Y en las noches quietas, cuando el viento del Rif trae ecos de jazmín, me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí.
1000 veces. Porque en las sombras de Melilla encontramos luz. No una victoria ruidosa, sino una quieta, la de ser. Al fin. Enteros. Y si el amor es solo eso, bordes afilados que, con tiempo, ¿se redondean? El mar no responde. Pero su rumor es suficiente. Carlos duerme a mi lado. Su respiración un faro. Mañana. Otro día en la frontera. Mañana. Nosotros.